Kirimara ni jucokerete bubweru nyuma ya gikundi kiria giguciita Mite, iria ni ngwataniro ya Meru, Isiolo, Tharaka na Embu, kwija amwe na kuunjia ntumiri ya Kirimara kugitukanira gatigati. Bari na Power Saw iri njira ya kurikithia wiru bwao kugwata mbaru yendekithia ria CS Geoffrey Ruku. Baugite rutere rwa West niru rwithirite rugiketha bunene kuuma kiri thirikari. Iromba riao nandi ni kiri Gavana Mutuma, Gavana Abdi Guyo, Gavana Njuki na Gavana Cecil Mbarire kwija amwe na kuthingatira murungamo juju jwa gisiasa. Muthuri Muriuki ari na cikinya. Harambee! Mite! Mite! Meru, Isiolo, Tharaka, Embu. Mite! Meru, Isiolo, Tharaka, Embu. Bara bakuria tuita kirima, katubata, katubita atia? Katubata. Linturi. Mite. Munya. Mite. Muturi. Mite. Kibuti. Mite. Mwangaza. Mite. Giki ni gikundi kia The Meru We Want, na ni baria baciumiritie na kwithwa bakigwata mbaru Minista wa mantu jegie uruti ngugi bwa mwingi ndene ya Kenya niwe Ruku, ki mantu ja kuga kuga kirima. Na wendi bwao buria bunene nandi ni ngavana wa Embu, Tharaka Nithi, Meru na amwe na Isiolo beje amwe na kwariria untu bubu iri ngwataniro ikethwa igitetheria rutere ruru. Engineer Ruku, Engineer Muga, twi nyuma yenu, na itukwenda kuuria ngavana wetu His Excellency Mutuma Ntwethingia, ngavana wetu His Excellency Muthomi Njuki, ngavana wetu Her Excellency Cecily Mbarire, na ngavana wetu Nguyo. Turenda ubwira, iita riukinya, bu facilitate rwaria ruu, buture na kayu kamwe, butetherie Engineer Ruku, kenda twatura kirima kii, ni kenda resources cietu antu ba Mount Kenya East itikauraire njirene. Gitumi kiao gikinene, bariuga ba mbere, ni mantu jegie gwitio na mbere kugitikana ndene ya kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na kinya Isiolo na Embu, nimo kundu kuria gwi gukumo, indi batiumbite kwithwa begunika na mantu jegie ruuji. Meru itiona ndamu kinya imwe, Tharaka itiona ndamu kinya imwe, lakini our brothers bara tutwire nabo miaka iu kuma 1963, na arweje, bena Ndakaini Dam, baina Karemu Dam, bena Karai Dam, bena Thiba Dam, bena Sasumua Dam, Nyandarua, bena Ruiru Dam, Kiambu, bena Chania Dam, Kiambu, bena Thiba Dam, Kirinyaga. Bakinyiria ati atongeria ndene Mount Kenya West batikugwata mbaru mono Kithure Kindiki kagita gakari utongeriene. Batu a Meru itwasapotere Jomo Kenyatta, ima kana ti uma? Ima. Batu a Meru itwasapotere Emilio Mwai Kibaki, ima kana ti uma? Ima. Batu a Meru itwasapotere Uhuru Kenyatta. Batu a Meru tugusapoti Gacieta miaka 2. Niki nandi kagita ga Kithure Kindiki iri igita riukinya bakauga one term? Mantu jau tumekataa, tujakataa? Tumekataa. Turi a Meru, turi a Embu, turi a Tharaka Nithi, turi antu ba Isiolo, itutwire ubugwata mbaru since twonere independence 19 what? 63. Gakavogo akira ki na itwiche na arakia. Kagwe urarakia igita ria corona, antu bagaicingira nyumba, irua ri tukwaria mantu a Kindiki, akira ki agaichitha. Rebecca Miano agaichitha. Ura ke Lee Kinyanjui agaichitha. Irua ri Se Waome agaichitha. Na mlima ipasuke. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.